Siz Rus Çarlığını bu haritalarla tehdit ettiniz. Haritaların üzerinde paşanızın mührü var. Şimdi Ahmet Paşa'yı bize teslim edin ve bu mesele kapansın. Aksi halde Rusya ile olan bütün münasebetleriniz kesilecek. Ve Rusya'daki Müslümanların başına geleceklerden halifeleri mesul olacaktır. Bizden dostumuzu istemek, payitahtı istemek gibidir. Bizi veba ile kolera arasında seçim yapmak zorunda bırakıyorsunuz Sefir Efendi. Biz devletimizi dostlarımıza olan muhabbetimizle severiz. Onlar olmasa, dostlarımız olmasa, dosttan kıymetli aziz milletimiz olmasa devletimiz de olmaz. Gidip hükümetinize söyleyiniz. Ahmet Paşa bizim dostumuzdur ve Osmanlı Sultanı dostuna sadıktır. Siz bilirsiniz majesteleri. Olacaklardan mesul değiliz.